Yang mana? Yang di belakang. Yang mana sih? Yang di belakang sana. Mana? Oh, itu. Oh, itu dia su main dari kapan? Tembak sampe kapala-kapala bocor kapa. Satu-satu bisa itu sudah, tapi kalo anjing kaya gini terus, beta yang bocor di muka, dan beta botak gampang, Om. Ini kas bola tuh masih bisa kuat, dia lari tuh. Dan ini beta dapa bage di belakang sini, tulang belakang. Satu kali hampir kena kapala. Beta bilang, "Mau ganti. Begini beta mati." Tapi yang bagus, satu bola lari ke mana tuh dia? Bagus ya. Out. Iya, iya. Iya, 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 balaga, balaga. Kas unju par katong lai. Katong lawan antua boleh. Tambah hancur. Ayo, serang. Mances. Iya.